Halo Amici, balik lagi di channel YouTube aku, Jiglisius. Hari ini aku akan nge-review masker buat kalian. Sebenarnya aku udah nyobain produk ini sekitar 2 minggu. Cuman kemarin kenapa aku butuh 2 minggu? Karena menurut aku produk ini sebelum di-review itu aku butuh bener-bener nyoba dulu. Jadi aku cobain sampai akhirnya aku bisa bener-bener ngasih tahu review lengkapnya sama kalian. Karena aku nggak mau baru nyoba sebentar, baru nyoba sedikit, langsung aku review. Jadi nggak apa-apa deh videonya nggak bener-bener langsung up, tapi review yang aku kasih ini bener-bener review setelah pemakaian. Sebenarnya nggak 2 minggu sih, kayaknya setelah pemakaian 3 minggu dari produk ini. Mungkin kalian tadi udah lihat di judulnya, hari ini kita akan nge-review capsule mask dari Wardah. Nah, tapi sebelum ke videonya aku mau ngingetin untuk jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan follow juga Instagram aku, Jiglisius, S-nya ada 2. Kalau menurut kalian video ini bermanfaat, jangan lupa untuk share video ini di semua akun sosial media kalian. Terus jangan lupa juga untuk klik tombol notifikasi di bawah supaya kalau aku setiap upload video baru, kalian bisa jadi yang pertama nonton. Oke, sekarang kita langsung ke videonya. Yuk! Nah, yang mau kita bahas hari ini adalah kapsul mask dari Wardah. Beberapa minggu lalu Wardah itu ngeluarin masker tapi bentuknya kayak kecil-kecil banget kayak gini dengan harga amat terjangkau cuman 25 ribuan aja. Ini tuh kemarin dijualnya cuman ada eksklusif di Sosiola. Kalau misalnya beli 5 ada potongan harga, pokoknya jatuhnya satunya itu cuman 25 ribuan. Menurut aku ini kayak bener-bener murah banget. Yang pertama, kalau misalnya kalian mau traveling tapi tetap pengen pakai skincare, pengen maskeran, ini gampang banget dibawa. Terus yang kedua, kalau misalnya kalian memang lagi pengen nyobain masker tapi nggak pengen beli yang full size, ini bisa jadi salah satu solusi buat kalian. Kalau menurut aku segini tuh harganya murah karena 25.000 ini bisa dipakai 3 kali. Netonya itu 10 ml. Terus kalau kalian beli ini tuh jangan pakainya terlalu tebal ya. Aku pakainya benar-benar tipis aja. Jadi sekali beli itu aku bisa pakai sampai 2-3 kali. Masker ini tuh terdiri dari 5 varian. Ada yang tea tree, terus ada yang milk oat, ada yang alpine apple, orange pomelo, terus ada juga yang Amazonian acai berry. Sebelum aku jelasin tentang cara pakai produknya kayak gimana, aku akan ngasih lihat dulu sama kalian packagingnya, dimana aku suka banget sama packagingnya. Untuk packagingnya dia benar-benar kecil, tuh kalian bisa lihat di genggaman tangan aku segede gini, netonya 10 ml. Terus dia walaupun kecil-kecil gini dan kelihatannya tipis, tapi packagingnya tetap kokoh dan menurut aku ini bagus sih. Di belakangnya ini dia ada ingredientsnya, kandungannya, terus ada cara pakainya di belakang sini, dan di depannya ada kayak keterangan produknya. Kalau misalnya beli produk kapsul mask ini nggak dikasih dus apa-apa, jadi bener-bener datang dalam bentuk kayak gini. Yang paling aku suka ini tuh travel friendly banget, kayak gampang dibawa-bawa, terus packagingnya tuh kayak gini. Jadi si packagingnya itu begitu dibuka tetap ada tutupnya, ada sealnya, dan ada jeklek gitu. Jadi benar-benar bisa ketutup dengan baik dan aman banget. Biasanya aku naruh masker ini di dalam kulkas, jadi pas dipakai dia beneran ketutup, terus pas dipakai emang ada sensasi-sensasi dingin yang bikin wajah seger. Ini aku sengaja kemarin beli langsung 5-5-nya karena aku penasaran. Makanya begitu aku mau nge-review, aku nggak mau nge-review salah satu, aku pengen nge-review semuanya karena menurut aku ini masker yang unik dan aku tuh penasaran. So far kemarin-kemarin aku nyobain masker dari Wardah dan ternyata cocok, jadi aku penasaran dong sama yang ini apakah akan cocok juga atau enggak di aku. Cara pakainya gampang banget. Jadi kalau aku pakai ini itu abis cuci muka, biasanya aku keringin pakai tisu atau pakai handuk khusus muka, terus udah gitu langsung aku aplikasiin salah satu maskernya. Jadi aku pakai nggak langsung barengan, aku pilih salah satu tergantung keadaan kulit aku. Ngaplikasiinnya itu kalau aku biasanya pakai spatula supaya lebih bersih, bisa juga pakai tangan, bisa juga pakai sendok, atau kalian bisa pakai apapun yang menurut kalian nyaman lah. Masker ini biasanya kalau lagi nggak aku pakai, aku taruhnya di kulkas tapi nggak di freezer, karena kalau di freezer nanti jadinya beku. Jadi pada saat dipakai dia itu ada sensasi dingin dan sensasi yang bikin fresh ke wajah. Aku sih merasa dengan aku naruh masker di kulkas itu entah kenapa kok kayaknya si maskernya jadi hasilnya lebih kelihatan, lebih maksimal gitu. Aku nggak tahu apakah itu cuman kayak sugesti doang atau emang beneran. Cuman
semua masker yang aku punya, kecuali masker exfoliate atau clay mask itu aku taruh di kulkas. Nah, kalau misalnya udah dipakai, kalian bisa tungguin 15 menit. Nah, setelah pemakaian 15 menit, tinggal didiemin aja. Terus kalau misalnya udah didiemin sampai meresap, aku sih biasanya pakai masker ini nggak pernah lebih dari 15 menit. Biasanya langsung aku bilas aja, nggak pakai nunggu-nunggu. Dibilasnya sambil dipijit pelan supaya wajah aku aliran darahnya juga lebih lancar dan sedikit relaksasi. Dari semua maskernya yang paling aku suka itu adalah wanginya. Jadi semuanya tuh punya wangi yang mirip ice cream. Wanginya nggak too much, pas banget. Jadi sambil maskeran bisa sekalian relaksasi. Ini pakainya tipis-tipis tapi wanginya bisa kayak kecium banget sama hidung kita dan kerasanya enak banget. Dari mulai yang acai berry, milk oat, apple, orange, sama tea tree itu wanginya semuanya enak-enak banget. Setelah aku pakai kelimanya, yang paling aku suka itu yang milky oat karena ini wanginya paling enak banget. Wangi itu lembut kayak ice cream. Terus dia mengeksfoliasi juga, ada tekstur serbuk-serbuk kecil di dalam maskernya, tapi nggak yang kasar ya. Jadi kalau misalnya kalian nggak cocok dengan produk-produk eksfoliasi, kalian bisa pakai produk yang Wardah ini, karena dia bisa mengeksfoliasi dengan lembut. Terus kalau pada saat dibilas juga digosoknya santai aja, nggak usah kayak terlalu digosok gitu. Nah, sekarang aku akan tunjukin tekstur yang oat sama kalian. Ini tuh teksturnya mirip kalau kita bikin oatmeal, jadi agak kasar, ada butiran-butiran kasarnya gitu. Halus banget tapi nggak yang keras gitu. Jadi kalau misalnya kalian punya kulit sensitif atau misalnya ada lagi jerawat meradang, ini nggak akan terlalu ganggu. Ini so far jadi masker favorit aku. Aku udah pakai sekitar 2 kali, jadi ini isinya masih ada untuk 1 kali masker lagi. Setelah pakai masker yang ini, kerasa banget kulit jadi lebih cerah, terus kayak lebih fresh banget karena dia membantu mengangkat sel-sel kulit mati juga. Terus dari semua masker Wardah yang aku rasakan ini, dia bikin wajah kita bener-bener terasa lebih halus, itu yang kerasa. Nah, yang kedua ada masker yang masker Wardah Tea Tree. Ini kalau misalnya dipakai dia ada sensasi mintnya sama seperti produk-produk tea tree pada umumnya. Biasanya kulit aku tuh cocok kalau pakai produk tea tree. Jadi kayak nggak ada masalah, bisa dipakai di jerawat, cuman memang selalu ada sensasi mintnya. Tapi entah kenapa di saat aku pakai masker yang Wardah Tea Tree ini, dia ada efek sedikit itchy gitu di wajah aku. Jadi kayak ada gatal-gatalnya sedikit. Aku sempat khawatir, jadi aku pakai di pemakaian pertama dia agak-agak gatal. Biasanya kalau setelah gatal itu kulit aku langsung jadi ada beruntusan kecil. Ternyata setelah pakai ini dia cuman itchy doang, gatal doang. Terus setelah aku basuh, aku pakaiin skincare aku yang normal, dia nggak apa-apa, nggak ada beruntusan sama sekali. Cuman memang agak ganggu aja pada saat aku pakai, dia bikin kulit wajahku agak-agak gatal. Kalau yang tadi milk oat itu fungsinya untuk mengangkat sel kulit mati. Kalau yang tea tree ini sama dengan produk-produk tea tree pada umumnya. Dia itu menyerap minyak dan membersihkan pori. Tapi memang ternyata judulnya itu ada clay-nya, jadi hasil finishnya juga seperti clay mask pada umumnya. Ini aku kasih lihat teksturnya sama kalian. Dia itu memang teksturnya kayak clay mask pada umumnya gitu, agak-agak tebal. Aku pakai ini tuh udah 2 kali juga. Ada efek mint dan ada efek itchy, dipakai 2 kalinya. Dan yang aku kadang suka sih, walaupun dia nggak bikin jerawatan atau nggak bikin beruntusan, cuman aku nggak terlalu suka pakai masker yang ujungnya bikin kulit wajahku terlalu itchy atau terlalu kayak gatal gitu ya. Tapi ini wanginya enak banget, yang tea tree itu beneran kayak seger banget gitu. Yang warna orange yang tengah ini masker dari Orange Pomelo, yang agak ungu itu dari Amazon Acai Berry, dan yang pertama itu dari Alpine Apple. Untuk ketiga masker ini teksturnya watery banget, jadi kalian nggak perlu khawatir akan bikin kulit kalian kering. Sama sekali nggak. Beres pakai masker yang 3 ini, dia bikin kulit jadi kayak halus banget, lembab banget, kenyal, dan fresh banget. Ini masker 3-tiganya enak banget sih menurut aku. Cuman memang untuk si hasilnya sendiri nggak yang signifikan bikin kulit jadi gimana banget, nggak kayak gitu. Cuman memang setelah masing-masing aku pakai 2 kali pemakaian, hasilnya bagus dan oke. Untuk yang Alpine Apple, dia itu fungsinya untuk merawat tekstur wajah. Di saat aku pakai ini, sebenarnya dari ketiga masker ini menurut aku hasil
hasil finish setelah pakai maskernya tuh aku nggak ngelihat perbedaan dari ketiganya karena aku merasakan manfaat yang hampir mirip dari ketiganya. Tapi mungkin kayaknya kalau dipakai dalam jangka waktu yang cukup lama baru hasilnya akan benar-benar kerasa. Terus yang kedua, untuk yang Amazonian Acai Berry ini, dia itu menjaga kulit dari polusi dan radikal bebas. Jadi yang Amazonian Acai Berry bakal cocok banget buat kalian yang suka berkegiatan di luar ruangan, naik motor, berkendara, pekerjaannya itu outdoor, suka kena debu. Ini bakal cocok banget buat kalian yang Amazonian Acai Berry. Untuk yang orange, karena dia mengandung vitamin C, otomatis pasti dia itu akan mencerahkan wajah. Nah, untuk yang orange ini sendiri, efek mencerahkan wajahnya nggak langsung kerasa. Aku malah lebih ngerasa lebih cerah setelah pakai masker yang milk oat daripada pakai masker yang orange ini. Itulah alasannya kenapa tadi aku bilang masker favorit aku tuh yang milk oat, karena wanginya enak, setelah dipakai lembut, terus eksfoliasinya juga nggak terlalu kasar ya si butiran-butirannya. Tapi aku balik lagi sebutin sama kalian, kalau misalnya penggunaan masker, skincare, facial wash, itu tergantung sama pribadi kalian masing-masing. Dari semua produk ini yang aku pakai, semuanya nggak ada masalah, nggak ada yang bikin jerawatan, kecuali si tea tree yang tadi. Tapi kalau kalian mau cobain, kalian bisa langsung cobain, karena sebenarnya menurut aku ini masker tuh cocok banget buat kalian yang masih baru-baru nyobain skincare, yang nggak mau beli masker terlalu banyak isinya, yang cuman pengen kayak, aduh ngetes kandungan ini tuh bagus nggak ya di wajah aku. Jadi kalau misalnya ternyata nggak cocok pun ya udah, kalian bisa kasih ke temen kalian. Sampai video ini dibuat aku belum tahu ini dijualnya udah banyak di e-commerce lain atau enggak, karena kemarin setelah aku beli aku fokus aja gitu nyobain produknya, nggak aku cek-cek dijual di mana. Seperti yang aku bilang kemarin mengenai pembahasan skincare palsu atau skincare asli dengan pajak yang sekarang cukup mahal, mungkin sudah saatnya kalian nyobain skincare lokal yang bisa dibeli di Indonesia, nggak perlu ribet, terus hasilnya juga bagus. Karena menurut aku skincare lokal sekarang tuh banyak banget yang bagus-bagus, dan aku juga lagi seneng untuk ngetes skincare lokal yang ternyata memang kualitasnya tuh makin bagus dan makin bisa bersaing. Nah, kalau misalnya kalian udah pernah nyobain masker ini, kalian boleh dong share juga di kolom komentar. Terus kalian kasih tahu kalian pakai masker yang mana atau kalian beli di mana. Jadi jangan lupa kalian tulis di kolom komentar. Paling segitu dulu videonya. Makasih udah nonton videonya dari awal sampai selesai. Sekali lagi buat kalian yang udah nyobain masker ini, boleh dong kalian share pengalaman kalian pakai masker ini, apakah cocok atau enggak, apakah bagus atau enggak, atau varian mana yang kalian pakai. Kalian bisa tulis di kolom komentar supaya bisa saling sharing, dan penonton yang lain juga bisa tahu, misalnya oh udah ada nih yang pakai, oh ternyata hasilnya gimana. Jadi kita bisa saling sharing. Nah, segitu dulu videonya. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, dan follow juga Instagram aku, Jiglisius, S-nya ada 2. Terus kalau misalnya menurut kalian video ini bermanfaat, jangan lupa juga untuk share di semua akun sosial media kalian, dan jangan lupa juga untuk klik tombol notifikasi supaya kalian jadi yang pertama tahu setiap aku upload video. Sampai ketemu di video berikutnya. Dah!